Congratulations and all the best. No? Mai chalai. Acha, tini right click. Right click. Acha. Ang khe sorry rok besi jesa thaya ba. Basa le hin tongo. Na, hai ba bong si hage rok khe ba. Ma hin party ni leaders rok alon ma khai bilang kha. Hai na to. Akai lang le tong tangte tangte. 92 theke tangte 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 hai khe. Je kai bai na. Hai ba sorry rok kaisa suk tong khe ba. Kono kok kwrwi wngkha mo. Bo nijeni soris kaham iya hwnkhe, fitness iya hwnkhe, nijeni mayo wi masa kata masa. Rwlai no le 17 jona hwnkhe khalai la no. Abo ta Chini BJP ni mangnai bo hai no Chandra Joy bo. Roi thango Chandra Joy. Chandra Joy de, Charan, Charan Joy. Charan Joy, Chandra Joy. Chandra Joy. BJP ni tongmani. Chairman. Bo se tak independent bo tongo. Samale ka boroni, boroni bepar. Boroni wasuni. Hai le. Borok rok bo phaigo thango, phaigo thango siya le ba. Eko borok no tabuk roi sina maliya. Motha phaina BJP phaigo, BJP khaini motha thango ai urung mung si nuk tong si ka. Je bro sing kha ma sinai. Je nukma sima jora twi ba. Ma o mangsi hai twi tong ba. Ma. Acha. Bono hai o borok no ta tini BJP o nuk tong kha. Tei waisa bo motha nuk philangkha. Aro motha nuk tongkha hai tei waisa bo BJP nuk philangkha khe. Mane hai jing tongmai. Hai jing tongmai bwle. Ake nukta. Ake ba borok rokni tak manosikota no roi nama je roi mind no roi nama ya. Ike je somoi khlainai, je somoi wngnai, abo je wngkha hwnwi. Tabo hai chwlai lai ma tong hai sa. Phainai. Agartala thangwi Nai kwrwi, ebong nwng bo paiwi ang kuno jole nai kwrwi, tamoni hwnkhe chwng sudu develop sima khlainai, unnoyon sima khlainai, jekono paithwng, kintu harjit to tongo no, jekono harjit to tongnai, haino pai phano o area o, o chini elaka o, jodi se bo bagmani phai oro, o 21 moni chelagango hoto contact sai tong phano, jodi elected wng thangla khe chini 21 moni chelagang no naigani wng lang thwng, oroni jonogon no nai. Support to ang to bahai khe support khai mani ba, jehetu ang to BJP ni si. Hingke chini sige Jamatia to Motha ni si. Hingke bo to dol ni, dol si sanai, dol ni bepar bo khe. Ani support bwswk bang, ani BJP o support bwswk bang, ebong Motha o bwswk support bang, bo to dol ni bepar, dol si sanai. BJP ni prosason song khe belai chini Motha sorkar khe belai sufficient ya hopilang. Yang khe belai rajya sorkar song khe belai pura no je samani sufficient hisab pilangkha, hingke sobani kono biswas nai, mane biswas nai chaya bo to ang samaliya. Tani mane ang prosasono, ani jibono tabuk jortwi kono prosasono se ang jehetu chair ma soya ang tang samaliya. Nwng bahai ma tongo. Ang ma samani jonoprotinidhi bono tak jortwi BJP ni MDC, BJP MDC thik ase, kintu rajya sorkar bo kono prosasonik daitto kwrwi, ebong ADC sorkar bo kono ani prosasonik daitto kwrwi. Ani bagwi o jinis rokno ang BJP ni candidate Samrat Jamatia bai chwng malaikha, malaimani chwng kok kaham kwrwng khe ma salaikha, hwnkhe boni sori sastho bahai tong hwnwi ang khoj khobor nakha, bo motamuti kisa sori chathai ahai sakha, hwnkhe boni kok samano ang nukha khnakha nirokni media twi khe. Je borok to development ni kok sa. Bo sakha goto 35 bosor CPM ni amolo, boni pore tabok BJP ni amol 7 bosor, 8 bosor dhori chwng nugwi tongo. Development ni kok borok sa. Kintu development je wngnani kok tongmani abo se wngra ya kho. Chini kok kai. Hwnkhe je tabok chwng Tipra Mothani torof theke chwng sago je chini borok ni je imang, imang, yoksanani imang, chini borok ni je odhikar, tabok land rights hwndi, cultural rights hwndi, political rights hwndi, o rights theke goto CPM ni amal hwndi 35 bosor hwndi, tabok BJP ni amal 6-7 bosor hwndi, boni age porjonto je government tongnai rok borok Chini Tiprasa rokni kuno adhikar ni bepar kok se saya. Sudu development ni kok sagwi development bo khlaiya. Chini borokni mathai sokthai je adhikar tongo, hani bwsangni je chwng adhikar manna nai tongmani chini je imang, o imangno purno khlainani bagwi borokno kok sama kwrwi. Borok sudu sagwi Narendra Modi ni imang, rajya sarkar ni, borokni BJP ni imang, borok aswk khe sao. Chini Tiprasa ni imang no hwnkhe borok sai saliya. Haini bagwi se chwng Tipra Motha ni taraf theke ma bachakha, chini Bubagra, chini Maharaja ba khorang phaima tisa phaikha je chini imang no puron khlainani bagwi chwng se thansa khlai chwng lorai ma khlai sinai. Haini bagwi chwng tabuk Tipra Motha ni taraf theke tini ang bahaino aro 21 Maharani Chelagango contesting candidate wngwi aro nego nomination dakhil khaikha tini. Aga phirok phoro oro tabuk chwng 21 Maharani Chelagangni je BJP ni candidate Samrat Jamatia bai chwng malaikha, kok salaikha, hwnkhe kaham khe ma salaikha. Bobo sikar ma khlaikha je onek bosor wngwi thangkha, ta porjonto chini borok elaka o development samung wngya, tabuk se kisa kisa wngwi tongo. Hwnkhe chwng bwswk bosor naisingkha, 75 years chwng even simple development ni bagwi chwng ma naising. Tabuk porjonto chini Tipra dopha ni bagwi je adhikar ni kok salaimani, tabuk porjonto se borok thani salaiya. Haini bagwi chwng Tipra Motha ni wngwi, chwng Tiprasa ni bagwi, Tiprasa ni adhikar ni bagwi chwng ma bachakha, kok ma sakha, chwng thansa khlai lorai khlainai. Chini atmabiswas tongo, chwng painai, paimani pore chini Tiprasa rokni je onek bosor bonchito khe tongmani chini adhikar no chwng mannai.